Kardom, pini laso video sok aphanta isi important video. Lasi nanglitum kelang pajut-ik vek non, lapen nanglitum ta chini pon-ikpo. Ilitum nani application pinang pulote, ilitum computer dukan along damsi DTP klem pensi ilitum ladak-si application pidam dam. Lasi neli non nanglitum aphan paklang ponpo, kosonsi emethang mobile pen, emethang inije mobile along amat DTP keklem ponpo. Kosonsi ilitum setting ponpo, kosonsi ilitum type kori ponpo, any language, Assamese, Hindi, English, nanglitum mobile along amatsi nanglitum methangsi type korisi nanglitum setting unpo. Neli pini laso video along nanglitum aphan paklang ponpo, kopi apps pensi nanglitum laso apot klem pon nangma, lapen kosonsi klem nangma, neli klardak pen lapen easy process pen nanglitum aphan paklang ponpo. Te pini video lang pon sinang. Aphrangsi nanglitum la Word apps install, nanglitum la Word apps ingpu-ik non. Neli ingpulo, ladak pen nanglitum la new pu along click non. La new along neli click lo. Click pen nanglitum la blank page along click non. Neli la blank page along click lo. Click pen nanglitum ladak type mepo. Neli type lo, "To the headmaster of Howraghat dot dot school, Karbi Anglong, Assam. Subject, application for leave." Neli lason toklo, "Sir, I beg to say that I am a student of class 6 dot dot." Nanglitum laso apot bold color lapen space color, nanglitum la color ta bimilo, lapen la line spacing ta nanglitum nangning hang ateng pen bi-unji, kansi line spacing do nangma. Lapen nanglitum ladak gap, lapen nanglitum la numbering, Microsoft Word koson ma nanglitum atengsi nanglitum dak ladak long pon-ikji. Microsoft Word computer along koson ma same lo, nanglitum ladak klem pon longpo. Neli lason type lo, nanglitum si example along paklang aphansi neli type lo. Non neli Assamese pen ketong paklangpo. Neli Assamese key use pen nangpaklangpo. Neli Assamese toklo. Nanglitum sini si Assamese apps install, nanglitum Assamese bai Hindi nai pun nanglitum Hindi apps install, nanglitum dak mobile along type pen nanglitum lason type melo. Neli non la Assamese type det pen nanglitum la print along click non. Nanglitum la type det pen print along click ra nanglitum. Nanglitum lapu size, koso size nangma. Non la A4 si nang, la A4 along neli click lo. Click det pen la A4 setting vanglo, nanglitum ladak PDF along click non. La PDF along click det pen la PDF file cheplang detlo. Nanglitum la WhatsApp ji kuno along nanglitum share melo, lapen nanglitum laso apot direct print lote la same nanglitum print unpo. Nanglitum jongsi lason pen question do pulote neliphan la comment along nangpachini-ik non, neli video pen nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Te pini video pen si kangtonlo. Bye.